Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík, 10 mac 2021, añí Nur Fattirkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán moutor hóbor dui din tin din ódde di feçáiyi, onorá foijjonto foóñsai no di. Kilaidongor Umar Hakim, bafor nam Abdul Latif, Fukfara. Beci elóm, graduate, beci kessú hásil goijjé de héndilla manúic, dami manúic. Mori baade hóbor fair, duniyaittú furai giyé, bekkúne dua goríba incáallah. Allar mazé rahmot gorók, íbar guná hátaré maf gorí douk, kiyamot mazé zeéñtte lot fa foittó, lot no fai. Te éilla aró boóut táibo, sorkari sóori goijjé de kemor mazé, ar zaga bozaga de asé beci point of mazé accíl de éilla manúic ókkol, iínorttú Bormar view ókkol neelaibálla beci zorurot asé, Bormar hál haliyot ókkol neelaibálla zorurot asé. Lekin manúic iín zai baade hóbor faibó. Yián óilde añárar duk. Bakiye dua goijjó, 19 tarík 10 macor mazé entekal óiye, moutor hóbor. Dusra aijja arekkán hóbor, ekkán Fattirkillat uggúa manúic e bagi dóri nigiyói maiyafua. Yá ekkán hoddin agor hóbor asé. Ar uggúa fua de asé, goto hailla 25 tarikká mari félaiyé de Mamrar mazé. Eçe ARSA nái. Toh baki hone maijjé Allaye zane. Dua goró. Ki hoitam? Yían hoibolla de alfaz de nuaiyér. Otó dinor mazé kúci lagibó. E bagiye zeéñtte agagura nuksan goríbo, hé ottór mazé Rohingya thémedho zaiyóre muúntu tíaile, hé tokkór dinor mazé bekkúnottú túra bohút zettarán kúci asé, ettará ehsas óibo. Lekin ehón añára honókkan kessú kiyóre daháibolla surot hál añárattú nái de. Kiyólla bála gorottú baró zala beci. Zindigi bosór koume pablik dui fat, tin fat, dui fat, tin fat ói. Kessú maincé lidarore gail der, ar kessú maincé decóittare gail der. Lidare hoódde decóittar hotá, decóitta ókkole lidar no mane, decóittaye hoódde lidar ókkole koum besi há. Te étalla añára e din yián hotá loiyóre ki ói zargói, beci dukót fori zargói din bodin. Sámme aró beci hálot hóraf óibar imkaniya beci. Sámme aró hálot hóraf beci óibar imkaniya beci. Hé hísabor uore ki óit fare, ki bafor, ki goríba? Kiyá repatriation ankarib 22 sóror mazé ói zaibi. Repatriation ówa foredde hoçé? Bormát. Repatriation Bormát no óibolla buli, manúic Bormát fargarai no dibolla buli hórkot iín ódde. Repatriation ówa foredde Bormát, óibode 22 sórot. Iín héçe no di feçáibolla, Bormát no óibolla, no zaibolla buliyóre ódde honnín. E kemor e hálot gorédde, kemor mazé kessú Rohingya ókkole ziín manúic marer, burai gorér, híinore Allar mazé gozob duk, laanot duk. Añára yíanor mazé sáñt nái. Burai gorédde íba burai. Ine burai gorédde manúic íba burai. Híbar honó ki nái? Ijjot nái. Toi híinore dóriyore sássi do. Mogor mamala iín ódde, iínor mazé beca beci dase nuksan óibo de yían mumikká, iínor nuksan muúntu tula foribó de. E mamala ehón hórkot ziínor, híinor nuksan muúntu tula foribó de. Faiyum de. Híya sular mazé kessú dahá zaibó de. Hoari danor mazé hocé soil fore. Yían kucíc goró, baki entezar goró. Ziyán burai aiyér, yían burai no óibolla buliyóre. Baki goto háliya aró Thanacókor edahottí Moknama hoódde híyanor mazé Bormís hotát leikké dé, héçe aicanotor mazé guli maijjé Musolman farar mazé. Musolman farar mazé guli maron. Ettór elaka félai. Musolman farar mazé hoóppóir guli maron, sun mana. Tóile guli hín héçe maribár agottí UN or Ruáingalla ham gorédde hítara agottí hoói faron. Guli hone maijjé, keéngorí maijjé. Ar guli híbar abas Bormár mazé uddá noó furaité, NUG government ólaye zanon, sóiya hoçé feñs. Gulir abas íba Bormáttí noó furaité, abas noó furaité, NUG government ot ziíne nengéir dama ókkole lekálekil gorér Facebook, Twitter wagaira wagairar mazé. Ruáinga honókiye gulir abasor rezalt noó dite. Ene ki goré? NUG government or lekáleki gorédde hítara senior neta ókkol zará asé, tará lekér. Tará keéngorí information failo? Ítara eçé guli maron, tin sair fur, hone maijjé ne hone maijjé hoói no faron. Híinor hotá NUG government e ítarar page ot mazé duniyair matá boiyóre zani faron. Buzá zaibo. Duk fodde ítara duk fai, cúk fai, cúk te nai. Duke na foóñti foóñti táa de insanor. Hoddin entezar goró, hoddin entezar goillé, duk fodde híyanor folafolot mazé kissú moza fait faro. Ekkán moza óiye de duk híyanor rezalt 22 sor, ar ekkán moza óiye de duk ziyán kemotor híyanor mamela juafor mazé Bormár Mogor e bagir zalani. Iín zettót muúnti bái uçíbo, hé sulat mazé, ikká tikká hám tam, ziíne juabana hotá ókkol hoór, gom buzí buzí, tóile tarár juab háñdi zaibógoi. Añára hítarar juaboré sóiyi buliyóre buzítam, otókkon foijjonto sóiyi buliyóre nobuzíyum, otókkon. Zetókkon tarár thík uggúa part nái. Part íba ujutot mazé zettót aái zaibógoi, ó, ítara yó part baindé de hétolla, ítara dase ar uggúa partor uore hotá hoóille héen hoói faittám. Tarár uore yó kiccú, taráttu yó kiccú nái, part ubar yó mithai felon, ítarar moksód, part ubar yó mithai felon, íbar yó ki gorón? Nizeyó nobanon. Ubar yó mithai felon, nizeyó nobanon, akérottí Mogor tollua on. Akérottí Mogor tollua on. Añáráttu ekkán adot asé. Ek macór bútore rezalt deká foribó. Kiyór bútore? Ek macór bútore rezalt deká foribó, faida deká foribó. 2-3 bosór entezar gorí nofaré. Kiyá? Añáráttu héddur arak nái de koum thíyattí. Tóile hé hísabor uore héçe bútore arekkán cis roiyé de kiyén hoilé, oinno oinno ziín céng kecéng wagaira wagaira ókkol asé bout. Oinno oinno céng kecéng, keiya keiyeng koum ókkol beci asé. Hítara 60 bosór party baindé de, 60 bosóror din bana. Ho bosóror? 70 bosóror din bana. 50 bosóror din bana, 20 bosóror din bana, 40 bosóror din bana. Rohingya koume e bosór 9 October giyé de hoói uddá no fare.